Leingak Pairiba Npf da Rpp Yaokhre Nagalang Leingak Pairiba Naga People Front da Rising People's Party Yaokhibaga loinana CM Nephew Riona Khongthang asi Naga miyamgi apunbagi oiba interesta thangba khongthang amani amasung khongthang asina Nagaland gi miyamgi apamba khudimak mangfauna hannaba ngamlagani thajai haina phongdokhre RPP asi kumja English singaniga kungi October ani da semkibani amasung kumja English singaniga kunmathoi gi Julda Election Commission of India na register tawkhibani join Naga luchingba party asi Naga miyamgi oiba reason and party ama oina leirakhibaga loinana amot pa yaudana governance amasung electoral reformer na chingba isu singi matangda complain tawduna lagliba party amani adubu kumja English singaniga kunhumdoida pangthokiba state asigi assembly mikhalda party asina seat amata mai pakpa ngamkhidabana member humpu laiba assembly asida party asigi mihut amata laite CM Nephew Riona Makhatana Fongdokibada NPF na RPP bu taramna OE Nagaland da opposition laitaba Leingak ama laiba ngamlibasi state asigi legislature khudimag amata oina thabak tawminaduna Naga singi oiba political issue singda chapmanaba wakhalon laiba ngamnabagidamakni haiki NPF amasung PDA gi Leingak asigi oinadi Naga political issue haibasina khwaidagi maru oiba agenda oina thamkhigani NPF na makhatana achoba thaudang sing lauduna Naga political issue singi warosin puraknaba honakigani haiki CM Nephew Riona Makhatara Naga singbu geographical amasung administrative boundary singna tokhai tahannaba honarakpada Naga miyamgi amata oibagi identity mapangal sohangadaba laite haiki